Cześć, tutaj Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie. Dzisiaj nie freestyle newsowy, ale taki krótki freestyle tematyczny na temat boksu kobiecego. Dziś na gali w Częstochowie Ewa Brodnicka po raz kolejny broni pasa WBO wagi superpiórkowej. No a jak dziś broni, no to wczoraj się ważyła, a ważenia z udziałem Ewy Brodnickiej to są od jakiegoś czasu najciekawsze i najważniejsze wydarzenia w polskim boksie zawodowym kobiet. Tak to po prostu wygląda. Ja nie ukrywam, fanem boksu kobiecego nie jestem. To jest jedna z tych rzeczy, bez których znakomicie bym się obył, tak jak na przykład bez koszykówki kobiet albo bez wody niegazowanej. Także to jest kompletnie nie moja bajka. Od wielu lat o boksie piszę, od wielu lat o boksie nagrywam, natomiast boks zawodowy kobiet to jest coś, co nie interesuje mnie kompletnie. Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Jeśli chodzi o boks zawodowy kobiet, no to interesują mnie w zasadzie tylko ceremonie ważenia, bo po prostu jest na co popatrzeć męskim okiem, ewentualnie jakieś zdjęcia z face-offów, z konferencji prasowych. Może w tym momencie brzmi jak jakiś taki wąsaty wuj i Janusz, natomiast nie mam z tym żadnych problemów, bo i promotorzy, i same zawodniczki z premedytacją wykorzystują właśnie ten aspekt kobiecości i seksualności w promocji swoich występów sportowych i w dużej części przypadków właśnie ten aspekt wysuwany jest na pierwszy plan. Tak jest na przykład właśnie w przypadku Ewy Brodnickiej, ale nie tylko jej. W zasadzie jeśli sobie przejrzymy wszystkie te najlepsze pięściarki, najpopularniejsze pięściarki zawodowe na świecie, to w tym momencie ciężko jest znaleźć jakąkolwiek stopu, która nie miałaby jakichś rozbieranych zdjęć z mistrzowskim pasem, mniej lub bardziej zasłaniających te kobiece walory. Natomiast nudesek plus pas to jest taki już standard. Można by powiedzieć, że to jest wręcz nudne, gdyby nie było ładne, więc tak to po prostu wygląda w boksie kobiecym. Ewa Brodnicka ten aspekt seksualności, kobiecości, kontrowersji nauczyła się wykorzystywać do perfekcji. W zasadzie jeśli chodzi o jej występy, no to głównie się mówi o ceremoniach ważenia, o tym co zrobiła, jak była ubrana. Ona eksponuje jak może swoje walory, coś tam zawsze na tym ważeniu wymyśli, no i po prostu o tym się mówi. Marcin Najman znany jest z tego, że w zasadzie przez całą tę swoją karierę sportową czy medialną wyznawał taką zasadę, że nieważne jak o tobie mówią, ważne żeby mówili. No i w zasadzie w myśl tej samej maksymy postępuje cały czas Ewa Brodnicka, no i jest w tym cholernie skuteczna. Dość powiedzieć, że nagranie z tej wczorajszej konferencji prasowej w Częstochowie trafiło na stronę główną, to jest główny news na zakładce sportowej The Sun. The Sun wiadomo jaką ma opinię w Wielkiej Brytanii, natomiast jest to dziennik o dużym zasięgu, popularny, no i Ewa Brodnicka niewątpliwie tym zamieszaniem na wczorajszej konferencji prasowej, no, dzięki temu zamieszaniu stała się popularna, może nie tak jak chcieliby kibice tacy stricte sportowi, no ale swój cel bez wątpienia osiągnęła. Co do aspektu stricte sportowego w boksie kobiecym, to każdy, kto troszkę ten temat zgłębił, to dobrze wie, jak to wygląda. Jeśli chodzi o tę walkę Ewy Brodnickiej, to ja w zasadzie wszystko, co chciałem zobaczyć, zobaczyłem już na ceremonii ważenia. Dalej mnie to tak niespecjalnie interesuje, no bo po prostu wiem mniej więcej, jak ta walka będzie wyglądała. Być może się pomylę, no ale te poprzednie występy Ewy pokazują ten taki stały schemat, tak? Lewy, prosty, clinch, każda runda wygrana bez względu na to, co zrobi przeciwniczka, która jest notabene z reguły z dużo niższej klasy wagowej, gabarytami od Ewy odbiega, no i tak walka za walką. Ciężko się to ogląda, pas mistrzowski jest obroniony, no i jakoś ta karuzela się kręci, no a przed każdą walką ważenie, no i znowu Ewa Brodnicka jest w centrum uwagi. Tak naprawdę, żeby Ewa Brodnicka walkę przegrała, to musiałaby mieć do tego mocną rywalkę, co najmniej równą jej gabarytami, a najlepiej jeszcze do tego mocną sportowo, ale problem jest taki, że Federacja WBO w zasadzie nie ma rankingów kobiet, nie ma obowiązkowego challengera. Jeśli poszukacie, to chyba jednak nie znajdziecie. Przynajmniej jakiś czas temu sprawdzałem i nie istnieje coś takiego jak ranking pretendentek w Federacji WBO. Może to się zmieniło, natomiast jakiś czas temu jeszcze tego nie było, także w zasadzie Ewa Brodnicka może boksować sobie z kim chce, broniąc tego mistrzowskiego pasa, no i to może się dalej kręcić. Może nastąpić natomiast sytuacja, kiedy
w Federacji WBO, Wade Super Piórkowej swoją zawodniczkę będzie chciał wystawić jakiś mocny promotor typu na przykład Eddie Hearn, czy Frank Warren, czy ktoś ze Stanów Zjednoczonych, no i wtedy faktycznie może dojść do przetargu, może Ewa boksować na wyjeździe, bronić pasa z kimś, z jakąś mocną zawodniczką, no ale wtedy z drugiej strony dobrze zarobi, zgarnie pieniądze za to, co robiła do tej pory, promując siebie, może nie do końca swój boks, ale siebie w taki sposób, w jaki promuje, no ale póki co pozycja Ewy Brodnickiej jako mistrzyni świata jest niezagrożona, no a te walki wyglądają tak, jak wyglądają. Nie chciałbym jednak, żeby ta przemowa odebrana była jako taki hejt na Ewę Brodnicką, bo to, co się tyczy jej, tyczy się całego boksu zawodowego, w zasadzie na całym świecie. Problem jest taki, że po prostu nie ma zawodniczek w tym sporcie, nie ma dużej konkurencyjności, jeśli spojrzycie na boksrek w wyższych wagach, oprócz tej najcięższej w cruiser i w półciężkiej chyba nie ma żadnej zawodniczki notowanej w światowych rankingach. Coś tam się zaczyna dziać dopiero od wagi super średniej. To jest naturalne, bo kobiety są po prostu lżejsze od mężczyzn, są mniejsze. Natomiast nawet w tych najmocniej obsadzonych kategoriach wagowych, jeśli spojrzycie na czołową nawet 50, to bardzo ciężko się doszukać zawodniczek, które mają 10 lub więcej wygranych walk, mają jakiś rozsądny rekord. Większość pięściarek ma po prostu po 5-6 walk na koncie, a o mistrzowskie pasy boksują zawodniczki, które mają walk, 8, 6, 5 czasami. W boksie męskim to jest nie do pomyślenia. W boksie męskim, jak ktoś szybko dostaje mistrzowską walkę, tak jak na przykład Wasyl Łomaczenko czy Aleksander Usyk, no to już jest absolutnym geniuszem. Natomiast w boksie kobiet to jest norma, że po pierwsze zawodniczki skaczą pomiędzy kategoriami wagowymi tam, gdzie można zdobyć mistrzowski pas, a po drugie można dostać mistrzowski pas praktycznie zaraz na początku kariery, a potem tego mistrzowskiego pasa dowolnie długo bronić, dobierając sobie odpowiednie rywalki. A jeśli chodzi o te pretendentki obowiązkowe, no to też jest tutaj poważny kryzys. Dlatego właśnie przy całym szacunku dla wysiłku pięściarek trenujących na co dzień, tak, robiących tę robotę na sali, przygotowujących się do walk, no to ciężko ten sport ogólnie traktować jako coś tak super poważnego, jako taką konkurencyjną dyscyplinę sportową. No ale kto co lubi. Irek Fryszkowski z ringblock.pl, największy pasjonat boksu kobiecego, jakiego znam, twierdzi, że boks kobiecy na przykład w Ameryce, zwłaszcza w Ameryce Środkowej i Południowej, stoi na zupełnie innym poziomie. Te walki są emocjonujące, fajne do oglądania. No ja nie zaryzykuję, nie będę sprawdzał, ale gdybyście chcieli, zdaje się Fight Club dużo takich walk kobiecego boksu z Ameryki Południowej pokazuje. Podobno jest tam co oglądać nie tylko na ceremoniach ważenia. To, co mówiłem o Ewie Brodnickiej i w ogóle o kobiecym boksie, potwierdza też kazus Ewy Piątkowskiej, czyli konkurentki Brodnickiej na rynku polskim. Ewa Piątkowska sięgnęła po Mistrzostwo Świata w WBC, czyli tej najbardziej prestiżowej teoretycznie federacji, mając 11 pojedynków na koncie. I pierwszą obronę zaliczyła po 1,5-rocznej przerwie, potem pół roku przerwy, kolejna obrona i teraz mija kolejny rok w listopadzie, od kiedy Ewa po raz ostatni boksowała w obronie pasa. W międzyczasie jedna słaba walka rankingowa, znaczy walka dobra, ale za słabą rywalką. No i tak to się toczy w boksie kobiecym. Ostatecznie Ewa Piątkowska, wskutek tej braku aktywności straciła to mistrzowskie trofeum. Teraz jest tak zwanym mistrzem WBC w zawieszeniu, to znaczy jeśli będzie chciała wrócić do boksu, to będzie pierwsza w kolejce do walki o mistrzowski pas. Być może z Claressą Shields, bo Claressa Shields i Iwana Habazin boksują w sobotę o ten pas mistrzowski po Piątkowskiej. Zobaczymy, jak to się ułoży. No ale kariera Ewy Piątkowskiej, no to też jest boks kobiecy w pigułce. Podobnie to wygląda mniej więcej jak kariera Ewy Brodnickiej i dziesiątek zawodowych pięściarek na całym świecie. Ja przyznam szczerze, że jedyna kobieca walka, którą obejrzałem od deski do deski, no to była walka Ewy Piątkowskiej z Ewą Brodnicką, no ale nie oglądałem jej ze względów takich stricte sportowych, nie czekałem tam na wielkie widowisko sportowe, no ale oglądałem dlatego, że była zła krew, były emocje, no i z takich powodów postanowiłem to obejrzeć od pierwszej do ostatniej rundy, no ale po walce też było sporo zamieszania wokół tego pojedynku. Ten wysoko umieszczony ochraniacz Ewy Brodnickiej
kontrowersje co do punktacji, wcześniej co do rękawic, także nawet wokół tej walki ta atmosfera była jakaś taka nie do końca fajna. Reasumując, boks kobiecy jest jaki jest. Kto lubi, ten będzie oglądać. Ja pozostanę raczej jak Al Bundy, będę oglądał dalej te ważenia brodnickie i ciekawy, co tam się na nich wydarzy. No i to tyle, to co się będzie działo potem w ringu, tak naprawdę niespecjalnie mnie interesuje. Zostawiam to pasjonatom tej kobiecej szermierki na pięści i to tyle w tym temacie. Jeszcze na zakończenie tego dzisiejszego freestylu informacja na temat Kamila Szeremety, bo potwierdziło się już ostatecznie, że Kamil faktycznie ma szansę zaboksować na początku przyszłego roku o pas IBF z Gennadijem Głowkinem. Oczywiście jeśli Kamil Szeremeta jutro wygra na gali w Nowym Jorku z Oskarem Cortesem, a Gennadij Gołowkin pokona Siergieja Derevyanchenkę w walce o wakat IBF wagi średniej na początku przyszłego roku. Doczekamy się mistrzowskiej szansy Kamila Szeremety. Fajna wiadomość, wiadomo, walka z gatunku bardzo trudnych, no ale Polak walczy o mistrzowski pas. Na dziś to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.